ir nar tiq nar lanq le. Aqmuiq-or, ngar hirtaq ma laf muiq-eu. Hirtaq ma ma, hirtaq ma. Ngar laf-anr ma de ma de. Armeuq heughaq laqkhaq-anr daeq cae dzeur-euq jeq nga ma taq. Uqlaf dmr caer caer-awr duq maqsaef dzaq nya. Armeuq-or, nawq-eu ghaq aqbur puq nga le. Uqcif taef-aer mae, uqcif taef-aer mae. Aqbur puq nga jeq mae, gaq mya lor. Tiq ghaq tiq ghaq maqjawr kawrle-anr nae aqma cawba naeq ler-awq. Aqghoer armeuq-or, aqjox janrpaq maqsiq nga de, nawq-eu zaqmiqzaq zaqnyiq ghaq pov nga de meuq-or. Aqjox janr laer de, yawkawr mar hawlar-awq. Uqsaef shir mir-a de, zaqnyiq ghaq pov nga de. Aqma-or, aqjox janrpaq nga. Aqdui aqkaq zaqnyiq ghaq tiqpov taef-aer daefle nar, khaqpuq khaqlaer nae nuisar dzae maqnga laq? Ngar-aq tawq mae-or. Aqma-awq ni noeqshaq saef shir mir-a. Zaqbi nmq saef-eu mae tawq teu-aq. Ma ma ma. Ngaqzaq heu nyiq ghaq yurjanr nae-awq maqbi lavsaef. Aqsur ghaq ngar aer gar maqgeuf taf nar, ngaq-euq kawr ciqdaq taq-euq maeqter sanqpir lar-awq gar. Naeq ardov muiq aer lof-aer janr nar, kuqzaq siqnya jir nar, jirpyaq heu-aq maqdaef maqjawr nya pyeuflar beu yurjanr heu. Aqma-awq noeqshaq saef mir-a lof, yurjanr aer ma ngar-awq. Haeq mae-awq. Ngar nawq-anr tiqjeq yaghoe nga. Aqjox bi janr laer kawr-aer laf dov muiq-awr. Ma-awq. Aqduimaf pu maqsiq nya-euq mir-aer garkawv aqdui paqnymr pyeuflar-euq heu. Khoermirnae nawr ngaq-euq zaq aqgeu ghaq tiq ghaq siqir nae meuq paw ya cif dov nga. Uvjanr maqngeur nar maqgeuf nya-eu nga mae. Tiq ghaq taef-aer daefle-euq yageuf nga. Tov nar-awq tov yageuf ngar nae. Aqtov nar nawr ngaqzaq tiq ghaq ciq-ir nae yawmuiq cu-ir mae-or, nawq-anr paq ma taq-aer ngar. Jeqkhanq lanr gharduq-aq, ngar khaer nya gar nae-euq yawmuiq cu huiq-ir ma. Tov nar, yawkawr laeq mawf, mqbyav keuv-ar nga. Zaqmiq aqbur miqdeuq tiq ghaq ghaq-or ghaq-or, daefle nuigaq bofni maqya dzawr nga miq-or. Daqmaq nuikhanr shirni maqor mir-a. Ngaq nae uqtaf gale smq tae muiq ngae miq-or. Daqnae uqkhaer gale smq tanq dzoeq ngae miq-or. Maqnaeq lafghof aqpanq nuicoer maqya dawr nga miq-or. Daqnaeq bawrkhanq hawghof khaeqnan maqya dzaq nga. Boeqmir aqcmq khaeq-anr yuifnyir yarkuq-ir nga. Boeqmir aqboer khaeq-anr nyaeftsawq yapuq-ir nga. Tsawrghof maqghof tsawrngeur maqngeur laer dzawrghaq yawq-ir. Yaqmiq ghawqlar lawrbuf ghaq-awr, maqbae naeqlaf beu nae. Mawr nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu nae. Ngamaf lar, aqduimaf ghoe-a leu. Ghoejeq ma kanr uiqlar jer. Garkawv ya taeqdov-ar nga jer. Ngamaf lar, aqduimaf ghoe-a leu. Yawqha nar-eu, ghoejeq ma kanr uiqlar jer. Garkawv ya taeqdov-ar nga jer. Ngamaf lar, aqduimaf ghoe-a leu. Ghoejeq ma kanr uiqlar jer. Garkawv ya taeqdov-ar nga jer. Armuiq-or, nawr naqbawr narhaq-a jawr ma leu. Aqcawq aqdirzaq garkawv gur paq nya le leu. Aqjeq aer-a leu, aqdirzaq garkawv gur mq nmr-a. Awq, tiqjeq maqnoeq shaq-awq-ar ma nawr teu-aq, aqdui pyaq garkawv gur mq ngeur yar taq. Noeqshaq mir-a loq. Aqdui paeqzaq yawban yawlaeq cu taq-euq mir-aer guv mir-a nga. Noeqshaq mir-a. Or, aqjeq par noeqshaq par lof-aer nya lor ma teu. Aqgeu jeq gur khawf ni aqyawfmaf garkawv gur taef mae taq, aqdui pyaq garkawv gur mq ngeur yar. Aqjeq mirnae nar khoerngae mir khawf ni aqdui pyaq ngeur maqsiq nya gar tiq ghaq maqsiq maqmawr nga ma-aq. Khoermirnae, teukawv maqdir nawr-aq, nawr tiqjeq maqnoeq shaq-awq-ar de. Maqnoeq shaq-awq ghaq laer taq aer de nawr nawr noeqshaq jeq aqdui paeqzaq yawban yawlaeq arhuiv-anr cu zaf taq-euq le laer sharnoeq noeq-aer naqbawr tiqkhoer khanr jawr. Aqor, tiqjeq maqngar ma taq. Nawr ngar garjan nar-aq, nymr aqjeq ngaeq nya laer-euq ngar ler nae narhaq ler taef-a. Khawr haw khawr dzaq-awq. Aqdirzaq-euq yawban yawlaeq teu aqcawq oermawr nar, aqcawq tsafgaq nar aqjox janr nmr. Tiq ghaq tiq gar maqtsafgaq-a. Nawr sharnoeq nar ghaq ngar garjan nar ghaq kawr-aer, aqkar dov narhaq ler ma taq taef ngar aqjeq ja nya laer lawr. Tiq ghaq khawr haw dzaq-awq-ar nawr. Tov nar guirjmq poeq piq nya jmq poeq ma-anr yawkhav zar shar-eu nga. Poeq piq-anr shar nae maqngeur nar, yawkhav janr poeq piq zar shar nga lawr hae. Aqma lar, aqduimaf lurgur aqkaq deuq, bawrjeq maqkanr uiqlar jer, garkawv taeqdov-ar nga jer. Aqma lar, aqduimaf ghoe-a deuq, bawrjeq maqkanr uiqlar jer, garkawv taeqdov-ar nga jer. Purzaq daezaq yawqghaq nav lar uiq jir ngaq deuq. Lar uiq jir jeq nga, bawrdziq ba jeq bawqdzaq bawqdzaq nga. Bawqdzaq loq nga laer kur-eu ma. Garkawv yawtaeq nga. Nymrshawq ngar arniq deuv-ir laer-euq ir ngae, lawqliq lawrkan dawqpae naqtaq nae jawr-eu, aqjeq janr maqsiq nga-aer dur-euq, lawrkan mawrkawr maqjav nga, lawrkan mawrkawr bi-eu ghaq. Marmarni ngeur mae lor. Maqhaw beuq-a lor. Tiqgar-iq maqhaw beuq-a, tiqgar maqhaw bar-aq, duqduq le haw duq ma. Haer tor jeq manr-iq, dzaq ngaq dzaq laf pu tsov nae dae dzanr le nar jav-euq lawrkan mawrkawr tor-aer, shaqzanq nargawr lar gar bi lof teq bi lof pir lar bi jav-euq tor khoeq manr-iq, ghoqyaer boeq taf yaer pi tsawrhaq paq nga aqjox janr nmr. Or, tsov mar-iq maqgeuf nya ghawqnya da aqjox-aer, naeq guiqdzaq gar maqguv ni, aqjox khoer can lof-aer. Ngar khoerbae ma garjawq teu dovlar ngae nae, yawmuiq yawdoer garjawq-anr can mirnae, aqjeq hawq ni teugar pyeuflar mae laer noeq-eu, ngaq nae khar noeq lof-aer dovlar-euq ghae mae. Jawrgeuf-aq jawrghae laer-aq, khoernav dav ja ja-aer maqshaq ni maqbanq jeq aqcawq jar banq lar ghaq, Puqma lawrkanq ghaqma lanbanr teu lawrkanq mawrkawr biflar-euq taq tov-aer jawr nae maqgeuf nya. Nanpar nan shaev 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 jir mqjawr nya. Aqzaq hawr zaciv zanq-anr nae nuishawq caf ka-ir. Zaqmiq zaqyo puzaq daezaq tiq ghaq ngae taqbi-ir. Landan tawq-anr nae za caf ka-ir nga. Mrcif-aq heu lafkhoer jir-awq. Lafkhoer jir nae-euq nuishawq tur nar zanq-anr nae caf-aer za caf ka-ir nga. Mrcif-aq heu nar jir-awq gar de. Armuiq-or. Aqjeq aqbawr dzoeq ma. Khaer yawqjeq yawr maqdur ni myavkhanq pyur pya ni-euq jeq ghae maqnawr. Tiqjeq maqghae nya. Aqjeq jav. Armaer nymr myavnar gar cantsaev maqza mawr le tiqgar paw ir-aq lor. Awq, armaer meuq paw mrmyawf mr dzaq-ir laer aer nae irkaq laf aqbawr dzoeq ma. Armuiq-or, nawq miqzaq aqbur baw-aq aer mq-eu lor. Ngeur mae, ngeur mae, aqbur baw mae. Arzaq ciqzaq myanr mr deq jawr ma laq teu. Ngaqma nae myanrnaeq mae, burgeuf laer myanrnaeq-a. Myanr deq nar ghaq taef-a de. Burgeuf laer myanr ma-iq, tsaq mir-a tsaq, lawr muiq nya. Ircuf khawf zadawr, ghawqnyoer shar-eu zadzaq taef-a. Burgeuf, burgeuf. Burgeuf-or, miqdzaq khaeqbyan dzeur ma laq? Awq, khaeqbyan keuv-ar ma. Nawr lawr nar khaeqbyan dzeur ma laq? Ngar khaeqbyan dzeur ma. Ngar nawq bae cawba le ma de. Haqnyir, nawr ngaq-euq baenae teugar tiq ya dawqtawq le. Ngar khawfni khaeqbyan keuv-ar ma. Burgeuf-or, ngaq bae hawq maeqmaeq-aer nya-aer, irkanr uq-ir nae jeqdzaq-aer taq nya heu. Yawuv lur nae yadzaeq-aer nga yawuv. Burgeuf-or, nawr aqyuif miqdeuq noeqtaq nya ma laq? Aqyuif miqdeuq meuq-ir ka nae mr-ir laf miqjur-or. Heughaq-ir ma. Noeqtaq nya ma yaqgeu jeq-a. Mirnan lawr-eq, ngar yawf nae yar ngaeqcawq-iq le. Nawr yawf nae ngaeqcawq dzeur ma laq? Ngar yamawr-eu gar nae maqngaeqcawq-a miqjur-or. Nar nawr-eu geu jeq jan aer nar. Ur, nawr mq-awr laq, nymr aqyuif miqdeuq arnavni muiqlar taq maqsiq. Saqjir khawfni bar cawr ni lawr. Maeqtiq khawfni maqbae jawr tsawrhaq lof dm-a. Arnav car maqsiq, ngar yawf nae geufmawf-eu laer mya. Ngar khawfni nawq-anr smr noeq ma miqjur-or. Aqyuif miqdeuq meuq-eu baenae irka nae tiq mr taef gar nae arnavni muiq-ar taq jawr maqsiq laer nymr. Teunav taef-aer maqngeur de, aqyuif miqdeuq mawrkawr yawshuif zeur laf. Arnavni poeq-eu gar durler maqsiq, ngaq bae geufmawf-eu laer mya. Nawr taef-aer maqngeur, ngaq-anr khawfni geufmawf mir-a. Aerkhawfni mawrkawr khoernar nae poeq gar dur-eu maqpyur khawf maqgar aqjox zeur-ir laer miqjur-or. Aerkhawfni maqsiq lawr burgeuf-or. Aqyuif miqdeuq aqyawf nae gar mr-ir ma laq laer narhaq lar ler ngaq bae. Paqma dirdir la miqjur-or. Nae nawr lawr jeq aer naeq nar aqyuif miqdeuq baenae. Ngar tiqjeq maqaer naeq-a siq. Aerkhawfni aqyuif miqdeuq nymrcif lawr, aqyawf jawrgar bae-euq daekhanq mae mawr dzoer lar laer aer-a. Tawr nar aqyuif miqdeuq baenae aqyawf irka nae mr-ir ma laer naeq de. Tov mae dzawq-aer nya kawrmar-eu ler ma-awq, ciqciv keuvlaf nga. Dzawq dzawq. Taqngaer de nawr taqngaer de. Maqngaer. Miqjur-or, mrcif aqyuif miqdeuq daekhanq bae paqma dirdir lar gar aer ma nawr. Aqyuif miqdeuq lar maqmawr nga-iq. Lar mae lar mae, tiq haeq dawq siq tiq haeq dawq siq lar mae. Arnyaf heudeuq bae yawqyawr dawqdawr dzawr-eu yawmyanr keuvlar maqde. Aqyuif miqdeuq maqpar lar laer jeq nga. Jawqbar daekhanq bae cawq nae boeq ghaq ler ma. Nuisiq ler. Haeq bala nga lawr bala nga, haeq aqyuif miqdeuq bala nga hawsher. Nae. Haeq bala nga. Aqgar lar. Haeq ba paw lawr. Ngeur nga ngeur nga. Aqlur aqyuif miqdeuq muiqlar taq laer hawsher miqjur-or. Aqgar tiqjanr jawr jur-or, ba dae khanq-anr aqcawq gar nyae nyae nyae-aer dawqcar car byawq gar maqle ni. Aqyuif bae dawqdawq jawr ma lawr. Awr, aqyuif ngaer-euq mya lawr. Nymrcif dae khanq-anr bae nawq nae mawrjoer le laer aertaq-euq. Lof mya-anr maqlawr aqyuif bae. Nganyaf armyanr khawf lof coer maqyaef-awr tiqjeq maqngeur-a. Miqjawr nawr meuq-eu bae aqyuif naeq-aer gar mr le aer khoer mar dir mr le gar aer ma laq. Marmar ni mr le maqyaef-awr ngar noeqtsaev dzeur ma. Ngar taef maqngeur lawr, ngaq-euq cawq-eu ghaq jir sheuq nae ir maqyaef-awr. Nawr noeqtaq nya ma laq aqyawf bae. Aqyawf burgeuf laer kur mae lawr. Awr, aqghoer muiq aqbur burgeuf heughaq lar. Ngeur ma yawf ngeur ma. Awr, nymr-aq miqdaq daq-ar nae ir maqhaw siqnya ni pyeuf-eu mya lawr. Muiqlar taq laer arser. Aqyawf nar nawr miqjur nganyaf sheuq-eu nae meuq-eu bae nae gar maqdir dir mr mir nya-aer laq. Nganyaf mardir mr le ma laq aqyuif nae. Mr le mawf mir-a yawf nganyaf narni mr le mawf maqsiq nya. Aqyuif miqcoeq yawmuiq muiq laer duidui can gar haw haw-aer miqjur nganyaf aqyuif ngar sanq dm mawf laer mir-a. Noeqnyaf mardir noeqcaev-aer nae aqyuif naeq-aer gar mr le ma laer ngeur nar, aqyuif khar dm-anr sar dm, aqyuif khar geuf-anr sar geuf, aqyuif muiqlar taq-anr sar muiqlar nae, pyur khawf myavni yasiq de. Aqyuif tov mar-aer nganyaf bae marmar ni sheuq nae ir de yawf de. Noeqnyaf marmar ni oe ma nar aqyuif marmar sheuq nae ir beu. Nar aqyuif-eu miqjur nganyaf aqjeq gar yamr ir-a nar. Ur, jeq maqnoeq shaq-awq mae khoer-aq sarlaev ni yamr gar. Baf maqjav-awq ya, arbof maqnya-awq ya, nar-aq kawvlawr dawq maqsiq nya-awq ya de, pyur khawf myavni yalar siq. Heugeuf-eu dzawq tov mar-aer nyaf ghofler ma dzawq, maeqtsoeq laeqhmq ir ma nymrcif nae dzawq ghofler ma. Ur, nymrcif nae laeqhmq ler maeqtaeq-awq-a. Aqyuif nyiq nan smq nan ghae nae maqnga meuq-eu maqghof ka-aer beu. Teumirnae nymrcif aqbar dae khanq-anr ler nae, arnyae nyae nyae-aer dawqcar car byawq ler ma, jawqjawq ler ma. Ngeur nga ngeur miqjur-awr, miqdeuq nae aer ngar sanq nga. Arnyaf meuq-eu irkar nae mr ir nar, aqcawq nae maqpaer byawq-a nga de, jawqbar dae khanq ler nae byawq gha ler ma. Jawqjawqjawq byawq-a ler kar beu. Aqhur muiq laer nga. Hawsaer dovle ma-awq. Aqduimaf lurgur kaq-aer baenae yawqghaq gaq yaq uvlar nar jaqlaer siq siq bawbaw-a nyiq jawr muiq laer mir-a. Mawr dzeur ma. Heugar nawr gaqler-a teu taef nga. Ardov li ma beu aqnyir bae nuima paer-anr smr ngaeq nya-iq. Aqnyir gardeuq bae lar gaq mir nuima paer nga-awr. Heudeuq taef maqngeur gar aqnyir yaler-eu ardov khawf siqnya maqngeur laf laf geufjeq-a laer haeq ardov tsaq hawsher. Maqtsaq maqtsaq yadzaq jeq tawv sawr saeq nir-a. Ardov maqtsaq laer khawf nyir tiqjeq maeq-aer, aerkhawf ni maeqkhanq teu tawr-eu jeq mir ya ghawr zeur-a jeq. Ardov li ma maqtsaq nar haeq aqnyir aernaeq nya. Aqnyir yaler-aq tiqjeq-aq, aqjeq-a laer, aqgeu jeq-a laer ardov li ma-anr. Ardov li ma maqsiq nya taq-aer de. Armyawf tov laer ja ner-a mae nawr-aq. Ardov siqnya-iq marmar-aer nar nawr-aq naeq ja jeq teu-anr gaq maqnga ardov bae jaqmyawf myawf lar khawf-a. Ardov li ma tawr jeq mir-aer ngaeq-a jeq. Aqnyir khawf nuima nyir-a mir-a de. Nawr ardov jaqmyawf maqmyawf lar khawf-a. Laeq nawr gar gaq nya-aer jaq maqnga tov ja gar nae aqjeq mirnae bar lawq-ir khar nae meuq-eu gar mr-ir jae nawr. Ardov li ma jov siqnya-iq. Sar maqsiqnya miqjur ngaq-anr bae aernaeq lar aernaeq laf-euq. Ngeur ma, yawmyaq nan maqghae-aer miqjur nganyaf bar meuq-ir khar nae mr-ir laer ma ir maqdeuq naeq-aer. Ngaq-aer nawq-anr janq-anr mya le, heugar jawr ghawq ni laqkhaq ghawq ni caer duidui gar nae laeq aqjeq mirnae irkar ja-ir nawr bar meuq-eu bae. Ardov li ma aqli nga le, aqbur nuima maqsiq nya ya. Aqyuif miqdeuq-anr baenae hawsher, meuq-eu baenae irkar nae tiqhaeq mr taef gar nae, miqcoeq shuiqshuiq yawmuiq muiq laer duidmr can gar, shaqjir khawfni ba coq ni ghae lar taq nae arnav car taq ngaq-anr hawsher. Nawr ja khawfni ngeur mae. Aerkhawf nawr tiqpov sharnoeq hawsher. Nawr kawvlawr dawq maqnyiq jav gar, baf khawf maqjav gar laer aqjox irkar nae meuq-eu bae gar mr-ir jav nawr. Aqyuif miqdeuq nya teugar kawv maqnoeq zanq ghaq laer aer-a, bar meuq-eu bae irkar nar mr jav mae jer, sharlaeni mr mr-aer pyur khawf mae yamq siq laer aer-a. Laeq nar nawr miqdeuq-anr narhaq maq nar, sharlae-eu aer nae pyur ghawqmya ya-aer ja khoer aqjeq mr-a laer narhaq maq. Aqyuif miqdeuq nya meuq-eu baenae irkar keuv nar siqnya lar mae jer yawqha. Taq-ir ler. Ardov-aer gar jan gar lawkur khaq ardov nae gar tiqkawv jawr. Maq, aqnyir noeqtsaev dzeur maq jov-aer nae kawvni irkar nae mr-ir laer, aqnyir ardov bae yawmaeq pov naeq dzeur maq lawr. Aqnyir gar lawkur khaq-aer baenae maqjawr mawf-aer nya ler, bi lar taq nya ler, yawqnan nav-awq yar ngae taef mr jawr nae maqmr mawf-aer nya. Bar meuq-eu bae irkar nae maqmr haw jeq mr-ir mawf nya. Nawr siqnya ma, aqjeq mirnae miqjur hawr nae miqdeuq bar meuq-eu bae irkar nae mr-ir-a laer, aqyawf aqma aqda arnuiv hmr dawr mirnae, gar khawf maqmr nar mirnae, aqyawf aqbur bar meuq-eu bae irkar nae pyur ngeur baf mr bipov daqhaq-ir ngaq le siqnya ma nawr. Aerkhawf ni nawr pyaq, nawqma nawqda-awq ni arnuiv-awq yapir hmr-awq ni maqdawr, pyur hmr-awq jeq maqloq. Teumirnae nawr-eu bar irkar nae pyur hmr pov laer-a jeq maqloq-a. Ghaq mae dovli ma, ghaq mae maqpar ngaeq wa. Aqjox-aer nae kawvni irkar nae mr aqnyir-aq, aqnyir nae aernaeq haw ngeur sanr toq-aer, aqnyir-eu deuq bae nae maqjawr mawf-aer nya laer bi lar nya lof-aer, bar meuq-eu bae irkar nae mr mawf nya. Nawr-aq ardov aqjeq aer-awq, ardov jagar maqpar jan ngar lawr. Aqjox-aer nae khawf maqpar noeq par ma, ngaq daq nymr khawf ja cawq dzeur ma. Aqcawq ja-eu meuq-anr irkar nae gar hmr mr-ir-aq, ardirmaf danrtav daef-aer cawq maqdawr-a laeq, narlar yawqjeq nav laeq lar-awq ni laeq, nawr aqsur ghaq nae bi cawba ler nawr. Aqnyir meuq-eu taef irkar jawr-ir meuq-eu nga le jawr. Aqnyir aqduimaf gar kaq-aer nymr davlar khoer nga de. Nawr tov ja khawf ni, bar meuq-eu bae irkar nae jawr-aer nar, arbar jawrbyawq-aer nar gar, lawgur kaq-aer gar maqpar ghofdav paq nawr-aq. Haeq tawr nar lawr geuf ma. Aqnyir yaerkuq aqpoeq dzaq ngae, heugar danrtav khaq bae nae aqduimaf khaq bae ghofdav lar nae, lafceuq bilar ma dovli ma naeq-aer. Mar mar le, nawr taqngaer le iqnan jaq teu. Maqngaer. Aerkhawf ni aqnyir ardov bae tiqjeq paq sar. Ardovli ma aqbur yawqghawq yawq bae nae taqmawf-ir de. Maqngeur taf nar aqnyir aqduimaf lawgur khaq bae maqpar ghofdav ma tiqjawr-iq. Tawr nar ardov nawr heugar lawgur khaq ghoflar gar heugar dawq ma. Miqjur bugeuf tar nae dov lar ghae-a lor, irdov yaq tsaq-ar sawq ngar lawr. Nymr tiq nar oe mae, yawr tiq dawq siq. Haer, bae ngar lawr, bae ngar bugeuf yawqda nae bae ngar. Dawqluf myanr mawf-eu mqdeuq. Dawq-aq maqmyanr lar siq ghoe-a, aerkhawf lor irdov yaq tsaq-ar sawq nga. Haeq ngar nawq-anr tiqjeq narhaq mawf nya laer aer lor. Aqjeq narhaq laer ghoe-awq. Aqnyaf teu aqjeq bimr le le taef sanqbof tiq mawr-iq maqnya, baf ghae maqjav, aqcawq dawq jir maqsiq nya beu teu. Khanqzawr lanr nya haeq ngaq-anr. Nymr teugar garpaer ir gar, daqnoeq parbi nyaef taf nar pyur dov ghae maqanr beu jov janr nmr teu. Ur, tiqjeq maqnoeq shaq-awq gar ghoe-awr, tiqjeq hawq maqlanr-awq gar. Teumirnae nar-aq, ngamaf mr myof mr gar-aq, pawlef khawf nuima yawmuiq, pyur khawf jav mirnae-euq, daqnoeq bae lawr pyur parbi dzeur jir taq mirnae, daqnoeq nyaef-ar gar maqguv-awq mae. Sarlaev ni taef mae. Tov nar hawq ni-aq, nuima arcuiv sarlar mya lawr nae. Hae, miqjur-or, nawqda nawqma tiq ghaq maqsiq ha le-aq teu. Ngaqma hawr ngaqda yahawq yapir taef dzawrdanr jawr mirnae maqsiq ha le-aq ngaq bae pyur dawv-anr khawf laf-aer aer taef-a. Or, nawqda-anr nawqma gha dzaq mae le dzaq, yawqha-euq zaq meuq-eu ir ngae keuvni-euq sheuq maqsiq ha naeq ni. Hae, tov jeq maqmaer, lor irdov yaq tsaq nga ir sawq ma. Hae, Tov nar-aq, mrjeq lawr. Yawmuiq muiq-aer jawr-aer yawmuiq muiq-aer hawnaeq lawq nya-anr. Garkawv maqmuiq jeq maqbi dov-ar ni-aer lawr, haiq nawq-anr paq ma taq beu nga. Aqloq aqda-or, khanq taq nar maqlanr saef ghaq taef-a. Garkawv murdov-ar nar haiq lawr, iqmiq deuq jawr nga lawr. Miqjur nga nya, iqmiq deuq hawsav nya taef-a. Tiqjeq hawq maqlar-awq gar ghoe-awr, pyur dawv-anr lafgar dawqdawq dawq jawr nar ghaq taef-a nae, hawq maqlar-awq-a de. Pyurshuir garkawv nar ngar teu nar maqnoeq. Aqyawfnyaf yawshar shar-aer yajawr nar ghaq taef-a laer hawr noeq taef ma. Lor irdov keuv-ar ngar ghoe-aq irsawq ma de. Jeq hawq maqlanr ni jawr-a. Muiq muiq jawr lawq ma yaq. Miqjur burgeuf-anr nawnyaf nyiq-aq meuq-eu bae gar-anr danqbae-ir laer ghae-eu laqkhaq caer mya lor. Laqkhaq arnar ni caer maqsiq nya yuf-awr, nuima shirtanq khawf ni tanq laer mir-a. Ngeur mya ngeur yuf-awr ngaq-anr khawf ni laqkhaq caer laer mir-a. Aryuf-awr nar nganyaf gar jawr mr-ir-eu khoer-aq jeq-a janr yuf-awq. Jeq noeq shaq-awq mae khoer-aq, daqyan nae nuircaw nuircaw-aer ircuf dawrcaw naeq nar jir mae. Pyur khawf myavni yalar de. Aqjeq laer gar tawr ghae par jav siq-aq yuf-awq. Teu daef maqngeur-a siq. Nawmaf nae nuircaw daef nya teu lawr, nawmaf-anr bae mawf ler ya ler saw nar, pyur ghawqmyani bif lawq naeq-a. Nar nganyaf kawvlawr dawq tiqdawq ni maqngaeq nya gar aqjox-aer bingaeq cawq-eu heu. Aryuif khawf ni meuq-eu bae jawr baebae ngae kawvlawr dawq tiqdawq maqngaeq nyani dov saq ma. Nae jawrmyanr laf nar dov tiqjeq ngaeq nya mae khoer-aq. Aryuif nar, miqjur nganyaf mr-ir khoergar jawr bae nae aqkaq ghawqmyani jawr mae laq? Aqkaq ghawqmyani jawr mae. Aqkaq taef maqngeur, biqcmq khawf jawr, lafbuiq khawf jawr, kawvlawr khawf jawr, taq-ir khawf jawr, law khawf jawr, ghawqmyani jawr khoer-aq. Teu taef maqngeur-a siq de, aqduimaf-anr bae gar mr gar haw-aq lawr. Nuima khawf yawmuiq-a, ardov maqpov laer kur-aq noeqtaq lawq. Nuima sarlar laer mir-a, aqkaq jawr laer siqnya mirnae. Arnavni muiq maqsiq nya sher. Ngawr nga. Yawnav nav laer bar lafkhoer jav nga lor. Muiq lar. Ngaq da bae zeur nae bifnaeq laer beu saqdar jav lawnmr. Kawvtaq le ngar ngeur baf ghawqmya jav nae zeur jir ma heu taf luf. Ardov li ma khawf ni yeur nae bifnaeq ler nga. Aqjeq khawf ardov li ma taef mae nar, iqzeur nar lor. Ardov li ma khawf yawzeur naeq nga de. Arluf aqjeq ardov li ma laer aer jawr jawr-ir ma. Jawr mae de. Ghofle ma lor Miqdeuq-or. Bawli ngae nawr mir ghofler ma laer dawq jawr law ma lawr. Or, sawr mof le-a dov, tawr mof le nae sawr geuf siq-a. Nawr siqnya ma laq? Nymr daeqzanq myaq laer dui mae. Nawr maqjawr mirnae armir ghofler ma laer dawq jawr law ma lawr. Nirpuq ghofle-a, martaev ghofle mq-eu dov. Aer, dawr saer. Dawrtawv nae ngaq nae suqpaq le, yawmuiq mr nga laq, mr daq nyiq nga. Jar mq nga. Yawmuiq nga. Tawrnya saeq mae lawr. Mirnae nyiq-aq, ardov taqguv de. Ardov nae lafsaer nuinyaq siq mir aqjox kuir laer. Taqguv nyir-awr aernaeq-awq lawr. Aqjeq guv-e dov. Ardov khawf aqkaq beu nae. Aqkaq dawq ngaeq nya mr nga laq, aqjeq guv te. Aer, heu pawdzer jawr ghaq nar-aq, burgeuf laer kur nga, pawdzer jawr ghaq nar miqjur laer.